Babui ba Sesotho programs re a ramelang hang hape sa bateng sena se rate modimo a re dumeletse hore re nke ka go sona hang hape ga jeno mme re a tseba ka mehlahle babui ba ratehang le lona ha le re emetse hore nako ena e fihle le tlo ifumana se molemo bakeng sa bophelo wa rona bakeng sa ka jeno le nako e tlang mme mo ya ratehang he ya tempela ka mona ke ntate Ronnie Mpho ke tla kopa ga le dumedise babuhi kaofela. Ntate Mpho, can you greet the viewers? Dumelang batho betso ke itumella go nna le lona gompieno mo sabateng seno ke solela ha modimo a tla re segogatsa ka thuto ya tsatsi la gompieno. Amen. Okay. Ka leboha Ntate Mpho, mme mo ya ratehang he Ntate Mpho o ha sa go tlo go tswa ka mane ka Botswana. O tla utlwa le puo ya hae ehlile ha se se hantle se sa le Botswana bo bongata empa he re a leboha ka ga jeno o na le gona ga jeno mme mo ya ratehang he ke tlo kopa hore ha re ntse re share le metswalle ya rona jwalo ke hopotse fela hore re hasa ka Facebook page le ka YouTube mme hohle mo teng mo ya ratehang go fumanang teng o ka ngola potso tsa hao ka potso ba dikopo tsa thapelo mme tle ha program ena e fela mo ya ratehang he wa tseba jo ka mehla ga tla bala comment tsa hao kwano ha ya ba ona di request ka kopo tsa thapelo tse kgethehileng ka tla di bala le tsona mme ge gape le wena mo ya ratehang mme he mo ya ka o tshwaro ke kopa hore ge thapelo e qalang hana jwale Ntate Mpho mme ka morao mono he nna ke tla mo siya a tswele pele ka thego ke kopa ge rapele. Let us pray. Mpho Ntate modimo ya ratehang ya malodimo Ntate gona ga o leboa hle ntate hang hape ka jeno ha go file monyetla ntate o tla kwantso ha te modimo ntate ge tla tjena ge tseba te modimo wena tshepo ya gona data ona dula le mela moreri ka jeno mina re kile molaetsa ta fana ka ona ka jeno ntate aya molaetsa o tla ga tswela molemo bohle mme go thusa re kile go rate ge bona Kriste e se ate modimo ntate ga gapela re kile kgaswena ga jeno o re kile ntshwara ntate e tisa te modimo mme re kile thusa hore e tle fihle go ba bui bohle ba teng ka jeno mme bohle tle ga thegona ta fela te modimo ona re ntate ho wa molemo ntate re kile go ba botemo ha te modimo tsa ga di kopa ka kere sa tlanga go funya kgale bona ntate amen. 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 Mpho tate ke kopa he ntate ba le babui ke tla ha o ya qetellong ya sermon ntate ona modimo a o hlonofatse ke a leboha. Amen. Ke a le dumedisa gape babogedi botlhe mo tsatsing la gompieno re tla bo re ithuta ka thuto e buang ka tshenyo ya Ninefe. Tshenyako ya Ninefe. Tshenyako ya Ninefe ke thuto e leng gore e bua thata ka lekwalo la ga Nahume. Lekwalo la ga Nahume go tswa mo Baebeleng ke lekwalo le le itlhalwa mo Old Testamenteng ke lekwalo le le buiwang go te ke nngwe ba porofiti ba botlana mo Baebeleng mme le ntswa re tlhaloganya gore le ntswa ba kaiwa jalo kampo batho bangwe ba ba bitsa ba re ke ba porofiti ba botlana mme dithuto tse ba di tshotseng ke dithuto tse di mosola mo go rona. So gompieno re tla bo re ithuta go tsweng mo lekwalong la ga Nahume ra go tsaya tshobokogela ya lekwalo lotlhe re le ka gore re tshware lekwalo le lotlhe le ithute ka botlalo a bo re tla re tlhaloganya ka tshenyako ya Ninefe. Ke thuto e leng gore e botlhokwa thata re lebile dipaka tse re tshelang mo go tsone le nako e re nnang mo go yone e gore re tlhaloganye ka tshenyako ya Ninefe ka gore tshenyako ya Ninefe e re kaela ka dilo tse e leng gore di tloga di diragala mo metlheng ya rona gompieno. Se re tshwanetseng go se tlhaloganya go tswe mo Baebeleng ke gore Baebele ya re tlhalosetsa ditsala tsa me gore dilo tsa pele tse di nnileng teng di tla boa gape di boa ka nako ya tloga re bona Kriste a tla go lehatsheng le jaanong e re ga go ntse jalo go botlhokwa gore wena le nna re tlhaloganye dilo tse di diragetseng ko nakong ya pele gore re tle re kgone gore re itse ka e leng gore re ka
emelelana le dipaka tse re tshelang le tsone mo nakong ya gompieno. Jaaka ne ke buile mo lokwalong le ba mo lokwalong le la ga Nahume, tswa mo lokwalong la ga Nahume re tla simolola yalo pele ka go leba pele dintlhaketse. Ke batla re lebelele dintlhaketse, ke batla re lebelele gore mokwadi wa lokwalo le ke mang, mokwadi wa lokwalo la ga Nahume ke mang, a bo re bo a re lebelela gore lokwalo la ga Ninefe le kwadilwe le la ga Nahume, lekwalo la ga Nahume le kwadilwe leng, a bo re lebelela baporofiti ba ba tshedileng ka nako ya lokwalo le la Nahume ga le kwalwa. E re morago ga mo a bo re lebelela seemo sa tšhaba tse neng di le go ka nako eo, gore le rona re tle re tlhaloganye ka botlalo go heletse gore re ka tshela ka mo go ntseng jang. Yaanong re tla tsena mo goreng mokwadi wa lokwalo le ke mang. Mokwadi wa lokwalo la ga Nahume ke ene Nahume ka sebele. Re bala se go tswe mo lokwalo la ga Nahume kgaolo 1 temana 1 ya re molaetsa ka ga Ninefe, lokwalo la ponatshegelo ya ga Nahume wa mo Elekoshe. So re tlhaloganya gore Baebele e tlhalosa gore lokwalo le la ga Nahume le kwadilwe ke Nahume ka sebelebele wa mo Elekoshe. Yaanong Nahume o irile ha a kwala lekwalo le ditsala tsa o ne a kwala, ebile go botlhokwa gore re tlhaloganye leina le la Nahume gore le raeng sentle ka gore ga re bolelele go le gontsi ka ditso tsa ga Nahume ka batsadi ba gagwe gore ba tswa kae, go ne go iragala jang, jaaka bakwadi ba bangwe ba Baebele. Go na le bakwadi ba e leng gore Baebele ya senola gore batsadi ba bone ke bomang, ba ne ba tshela ka tsela e ntseng jang, ebile nne ba direng. So mme ga tsena mo Nahume ga go gontsi mo e leng gore go a buiwa, mme re ka ithuta go le gontsi go tswe mo leineng le la Nahume. Leina le la Nahume le ke leina la Sehebera le e leng gore le ne le raela kgomotso, gore go na le kgomotso, mme le kgomotso hela go tlhomoga pelo, go tlhomogela motho pelo, mme ebile le maitshwarelo. So ga o tsa dilo tse ka boraro tse o di kopanya, kgona go tlhaloganya gore leina la Nahume ga motho na a Nahume o ne o gopola kgomotso e leng gore Modimo o batla go elela tšhaba ya gago, o ne o gopola bopelotlhomogi jo Modimo a nang le jone mo tšhabeng ya gago, o ne o gopola le maitshwarelo a Modimo a batlang go a neela tšhaba ya gagwe le ntse ka tshwane le ntshitseng mo go yena. So le rona mo gompienong jaaka re simolotsa thuto ya lekwalo la ga Nahume, thuto ya Tshenyako ya Ninefe, tshwanetse ra tlhaloganya gore Modimo ka tsela tsotlhe o eletsa gore nna le wena re tle ko boitshwarelong. Modimo o eletsa ka nako tsotlhe gore nna le wena re tle re nne le kgomotso ga re feta ka dipaka tse di tlhokogatsang, mme ebile re tshwanetse ra tlhaloganya gore Modimo re tlhomogela pelo ga re ralla dipaka tse di bokete, ebile o na le rona ka nako tsotlhe. So go tsweng hela mo leineng la mokwadi wa lekwalo le re kgona go ithuta tsone dithuto tseo. Lekwalo le le kwadilwe leng, yaanong ke yone kgannye re tsenang mo go yone. Lekwalo le la Nahume le kwadilwe leng. Lekwalo la Nahume go eng ka baitsanape le kwadilwe ka nako ya 640 BC. Ka nako ya 640 BC ditiragalo tse ka bontsi tse e leng gore di tlhola mo dira ka nako eo ga di a kaiwa, ga di a gatisiwa gope go bontsintsi teng. Ga gona sepe se e leng gore re ka ya teng ka go batlisa go le gontsi ka nako e ya ngwaga ya 640 BC. Se re se tlhaloganyang ke gore ka nako yone e ne le nako e leng gore go ne go na le dipheretlhego kampo ke re dikhuduego tse neng di itlhela yalo ko tšhabeng ya Juda, ke sone se e leng gore ra se itlhela se neng se iragala ka nako eo. So e bo go boa gape go nna le gore re tlhaloganye gore go ne go na le baporofiti ba fe ka nako e ga lekwalo le la Nahume le kwalwa. Ga lekwalo la Nahume le kwalwa, baporofiti ba neng ba kwala go ne go na le baporofiti ba bangwe gape ba tshileng ka nako e tshwanang le Nahume e neng tshela ka yone. Jaaka re gopola gore Modimo o kgona gore a ba a dirisa baporofiti ba le mmalwanyana ka nako e tshwanang, jaaka re bone ka nako ya ga Jesu Keresete mo lekwalo la ga Matayo, lekwalo la ga Luke, Mareko, Johane. O kgona go bona gore dikwalong tse ka bofo tse re di bitsang re re ke the Gospels, re kgona go bona gore le go na le Johane wa Mokolobetsi, mme le go na le Johane wa Mokolobetsi gape ka ga nne go na le Jesu Keresete. So e ntse e le Modimo a dirisa ditselana tsone, a dirisa batlhanka ba gagwe ka nako e tshwanang ba le mmogo. Le ha re ya ko testamenteng e ntšha gape re bona dikwalo tse di kwadilweng ke Paulo
dikwalo tse di kwadilweng ke Peteri, dikwalo tse di kwadilweng ke Johane ke batho ba neng ba tshela ka nako e nngwe hela mme Modimo a ba dirisa botlhe go kwala dikwalo tse di harologaneng. Le Nahume ka nako e ne a tshela ka yone ha a kwala lekwalo go ne go na le baporofiti ba bangwe ba e leng gore Modimo le ene na ntse a ba dirisa e le batlhanka ba gagwe. Baporofiti bao ke bomang? Baporofiti bao ba akaretsa moporofiti Habakuk. Ga o gopola lekwalo la ga Habakuke, lekwalo la ga Habakuke ka nako ha le kwadilwe e le gore le kwaletse tšhaba ya Juda, tšhaba ya Iseraele, tšhaba ya Juda le tšhaba ya Iseraele. Le kwalo yana e le ponatshegelo ya gore Modimo o tla dira jang gore a tle a tsise a tla hedise boikepo mo gareng ga bone, a tla hedise boleo ga gareng ga bone, o tla re a tsisa Bakalatia go tla gore ba tle ba thankgole Juda. Mme ga ba sena go thankgola Juda kgaolo ya boraro ya lekwalo la ga Habakuke e be selo ka go tla ga Keresete. So o kgona go tlhaloganya gore ke dikwalo tse e leng gore di a tsamaelana. Ga o ba lekwalo la ga Nahume o le bapise le lekwalo la ga Habakuke, mme se lone hela le lekwalo la ga Zefanaya. Lekwalo la ga Zefanaya le lone la ne le tla le latlhelanyana hale ka ditiragalo tse di tlhalong ko lekwalo la ga Nahume. Mme ebile gape ka nako eo go ne go na le gape moporofiti Jeremaya. Lekwalo la ga Jeremaya e ne le kwadilwe hela moragonyana ga dinako tsa ga Nahume. Mme ebile gape le lekwalo la ga Joel, lekwalo la ga Joel le lone le kwadilwe ka dinako tse di tshwanang le lekwalo la ga Jeremaya. So le ntsa Jeremaya le Joel ba ne ba sa kwale ka nako e tshwanang le Nahume. Bone ditiragalo tse neng di buiwa ke Nahume ba di bone di iragala. Thankgolo kampo tshenyako ya Ninefe e bolelwang ko lekwalong la ga Nahume, Jeremaya le Joel ke batho ba e leng gore ba ne ba tshela ka nako ya tshenyako eo ya Ninefe ga e diragala. So go botlhokwa gore re tlhaloganye ntlha eo. Mme anong ke batla re ko lekwalong la ga Zefanaya. A re ko lekwalong la ga Zefanaya re go sala sengwe teng. Zefanaya kgaolo ya bobedi temana e la bo 13. Zefanaya chapter 2 verse 13. A re yeng teng re bale se mo lekwalong leo. Ya re o tla otlolela lefatshe la botsheka letsogo la gagwe, o tla senya Asiria, o tla swafatsa Ninefe, le nna lokgere jaaka bobidibidi jwa naga. So Baebele go ga e tlhalosa gore Modimo o tla tlisa tshenyako ya Asiria. Asiria ke leina le le dirisiwang go kaya ene Ninefe o re buang ka ena. Ha re re tshenyako ya Ninefe kampo ha re re tshenyako ya Asiria re bua ka lehatshe le lengwe hela. Go tshwana le ke re kore Modimo kampo ke re mo Baebeleng ba ne ba dirisa motsemogolo kampo the capital city go kaya lehatshe leo ka kakaretso. For example le tla bo go te Lesotho, ga go te Lesotho e be go bua gape go teng go te Lesotho Maseru. So ga go te Maseru go ne go teela eng go teela tšhaba ya Lesotho. So le ga re bala mo Baebeleng re itlhela go kwadilwe go te Ninefe kana go itlhela go le go te Asiria, go kwa Asiria go ntse yana o tla senya Asiria, o tla le swafatsa Ninefe. Ke poeletso ya lehelo le lengwe hela, ke poeletso ya tšhaba e lengwe hela. Yaanong ha go te Ninefe wa ba e bua ka motse o e leng gore ke motse mogolo wa lehatshe leo. Go ne go na le motse wa Ninefe, a bo go bua le gape go na le motse wa Nimrod. So ke metse e leng gore ne itlhelwa go e le metse e megolo mo Asiria, mo tšhabeng ba Asiria. Ke yone tšhaba e Modimo a neng a tsisa molaetsao wa tshenyako ya Ninefe ko go yone. A bo re bala ko lekwalo la ga Jeremiah kgaolo wa bo 50 verse 17 and 18. Jeremiah chapter 50 verse 17 and 18 di bala ga jaana ya re Israele ke nku e phalogileng, ditau di molelekile. Ga ntlha kgosi ya Babilone e mo supuditse. Ga bofelo Nebukadnezar kgosi ya Babilone o robile marapo a gagwe. Ke gone ka mo Jehova wa masomosomo Modimo wa Iseraele o bua jaana a re, bona ke tla betsa kgosi ya Babilona le lefatshe la yone jaaka ke biditse kgosi ya Asiria. So Modimo o tsisa molaetsa
a o tlisa ka mang ka Jeremiah yaanong gopola gore go hale ke bile ka re Jeremiah o tshidile moragonyana hela ga ditiragalo tse di sena go iragala ga ditiragalo tse tsa kgosi ya Ninefe e sena go aga tshenyako ya Ninefe e sena go diragala so Jeremiah o bua ka tshenyako ya Babylona o bua a lebileng tshenyako ya Assyria a re hela jaaka go nnile tshenyako ya Ninefe ke tla tlisa tshenyako ya Babylona so Jeremiah dio tse wa di tshwantshanya ke batla o tshware mogopolo Jeremiah o tshwantshanya tshenyako ya Babylona o e tshwantshanya le tshenyako ya Ninefe so go botlhokwa thata gore dio tse ka bobeditse re di tshware re di tlhaloganye gore modimo o ne a supa ka tshenyako ya Ninefe o ne a supa ka tshenyako e tla nnang teng mo tšhabeng ya Babylona re tata go kganyeng eo tsa re bua ka Ninefe a re tsene yaanong mo ditsong tsa Ninefe tsa lehatshe la Ninefe gore sentle go ne go iragala yang ditiragalo tsa lekwalo la Nahume di bolela ka tshenyako ya Assyria kampo ka tshenyako ya Ninefe Ninefe e ne e le motse mogolo jaaka ke buile ya tšhaba ya Assyria go botlhokwa go ela tlhoko ditiragalo tsa motse wa Ninefe le ditso tsa bone go tlhaloganya molaetsa o modimo a batlang re o ithuta mo bone ka nako e so modimo gantsi o re beela dithuto tse e leng gore di itlhela kae di itlhela mo ditšhabeng tse e leng gore o ne a bereka le tsone kampo ke re ditšhaba tse e leng gore o ne a amana le tsone tšhaba tsa amanang le tsone go tsweng mo baebeleng jalo go botlhokwa gore re ithute ka tsone a re ga re ithuta ka tsone yalo re tlhaloganye gore modimo o tla amana le rona jang mo metlheng ya bokhutlo e tla re mo metlheng ya bokhutlo dio dingwe di tlo go iragala tse di tlong go kaya tshenyako ya Ninefe e re e boneng mo baebeleng mme gore o tlhaloganye dio tse di tla iragalang mo Iseraele mo isagong ka tshenyako e leng gore e tla nna teng o tshwanetse pele wa tlhaloganya ka tshenyako ya Ninefe o tshwanetse wa tlhaloganya ka tshenyako ya Babylon ha ya ka fitlhela Jeremiah a na bua a di tshwaraganya mmogo so go botlhokwa hela thata ditsela tsa me gore kgannye o lone re e utlwe re e tlhaloganye and then a re yeng go goreng ditso go ne go na le dikgosi dife ra go tsena hela mo dikgosing tse e leng gore di ne di busa ko Assyria go ne go na le kgosi e bidiwa go te kgosi Shalmaneser go tsweng ko nakong ya 860 BC go eng ko 825 BC so kgosi Shalmaneser ke ene kgosi ya ntlha ya Assyria e leng gore re bone e bolotsa ntwa kgatlhanong le Israele ke ene na lwantsha thata tšhaba ya Israele mo gopole gore dintwa tse neng di iragala gareng ga ditšhaba ka nako eo ga o bala thata mo testamenteng e kgologolo tsatsa o itlhela le gore dintwa tse di iragala mo testamenteng e kgologolo ke dintwa tse e leng gore yes ke dintwa gareng ga ditšhaba mme segolobogolo jang ke dintwa tse e leng gore batho bao ka nako eo ba ne ba dumela gore kgosi e kampo tšhaba e henyang e nngwe e supa gore modimo wa bone o nonogile go heta modimo wa tšhaba e ba e hentseng so in the case ya gore go ne go lwa Ninefe kampo ke re go ne go lwa Assyria le ba Israel e pe tšhaba e leng gore ne henya ka nako eo e ne e le sekao mo go bone sa gore modimo wa bone o nonogile go heta modimo wa tšhaba ye nngwe so e ne e le kganyela e tona mo go bone thata e le tsa kgapagalo ga nne ba ya ntweng ba ne ba itse gore modimo wa bone na le ka jaaka bona ebile ra bona mo baebeleng yalo gore le tšhaba ya Israele ga nne ya ntweng ba ne ba tsamaya ka letlole la kgolagano ba ne ba tsamaya ka lone ba itse gore modimo o na le bone mo ntweng so ka dinako tseo go ne go itsiwe yalo gore dintwa di loa e sega batho ba na le batho mme le gape le modimo wa tšhaba e ka a na le modimo wa tšhaba e ka go itshupa gore ke ofe modimo o nonogileng mo lehatsheng so kgang eo e botlhokwa thata gore o e tlhaloganye ka goreng ka gore batho ka nako ya kgosi Shalmaneser e rile ga ba ntse ba lwa kgatlhanong le tšhaba ya Israele ba ne ba lemoga diphenyo tsa bone e le phenyo tsa go supa gore modimo ga a nonoga jaaka ga a buile modimo ga a kgone go tshegetsa tšhaba ya gago jaaka a kgona go tshegetsa so e ne e le kganyala e leng gore re tshwanetse ra ela tlhoko ka gore le rona mo nakong tseno ra itse gore ga re heta ka diemo ga ba keresete re rala diemo ga batho ba go leba o eto ka re o heta ka seemo se se leng bokete ga ba go lebegela ka leitlho le le lengwe la ba renya mme se mamang ke o heta ka dikgwetlo nya ba bo ba botsa gore modimo wa gago a ke ra ene o rile o rapela modimo a ka o rapela modimo a modimo wa gago a mo thuse mo seemong sa a leng mo go sone so le mo gompienong re ntse re na le mokgwa one wa teng
yaanong re tshwanetse ra tlhaloganya gore modimo e tla re ko bokhutlhong ba dilo tse tsotlhe o tla thabanela batho ba gagwe o tla re lwela ka tsela e leng gore ya gakgamatse mme ebile ke tla re ga Keresete a tla gore a re boloka mo lefatsheng le le ka gona re tla bona e le phenyo e kgolo go etsa diphenyo tsotlhe tse e leng gore batho ba di ikantse mo lefatsheng le di ba neya. For example, batho bangwe ba ikantse dikhumo tsa lefatshe ba ikantse madi ba ikantse dikoloi le mo nakong e leng gore re tshela mo go one re ntse re bona gore itsholelo di ketagalela ko pele petrol e turela ko pele dijo di turela ko pele ga re sa tlhole re kgona gore re tsamaye re tseye mesepele re tseye maeto jaaka pele ya ka ne re dire re ntse re a kgona go lemoga gore batho ba bangwe bone ba akanyetsa gore nya a o mokeresete wa bona wa go ilang wa bona itatole modimo wa gago ba bua jaaka nne mosadi wa gago ba bua itatole modimo wa gago o tlogele modimo wa ga a ikanyege mme rona re tshwanetse ra tlhaloganya gore modimo wa rona o boikanyego ka nako tsotlhe le re ka tswa re ralla diemo tse di leng bokete mo lefatsheng le re ka tswa ne re bona bo Assyria e ka re ba heketsa Israel se ne re tshwanetse go se tlhaloganya ke gore modimo wa Israele ke modimo o tshileng ke modimo ga se modimo o e leng gore o na betliwa ga se modimo o dirilweng ka maje kampo ka legong kampo kae ke modimo o nonogileng go tshegetsa mo dipakeng tse tsotlhe so ke ntlha engwe e leng gore re tshwanetse ra ela tlhoko ga re gopola ka kgang ya Tshenyako ya Ninefe go ne go ba gape go nna le e rile ga morago ga kgosi Shalmaneser ga nna gape le kgosi Shamis Adad o e leng gore e ne e le ngwana wa ga Shalmaneser o neng a tsa go tsweng ka ngwaga ya 825 go ema ka 808 ene ntwa kgolo tsa gagwe ne le kgatlhanong le tšhaba ya Babelona e seng jaaka rraagwe nna a dira ne se kgatlhanong thata le Iseraele mme ene ne le kgatlhanong thata le Babelona e rile morago ga moo ga nna le kgosi Adad Nirari kgosi Adad Nirari o ne le kgosi ya Assyria ka nako eo kgosi Adad Nirari o e leng gore re dumela kampo ke re bakwadi ba ditso ba dumela gore ka nako e leng gore na kwala ka yone ka nako e leng gore na tshela ka yone ke yone nako ya ha Jona wa moporofiti lekwalo le lengwe le le botlhokwa thata ga re ithuta ka Tshenyako ya Ninefe le leng gore o tshwanetse wa le gopola ke lekwalo la ga Jona lekwalo la ga Jona ditsala tsa me e ne e le tlhagiso go tšhaba ya Ninefe ka maikepo a bone tlhagiso go go bone gore tlhanogelang ditsela tse e leng gore lo a di dira mme ebile ga lo ka di tlhanogela modimo o tla le boloka a re bala yone ko go Jona kgaolo ya ntlha Jona chapter 1 verse 2 Jona chapter 1 verse 2 re bala yalo mo go Jona chapter 1 verse 2 utlwa gore Baebele ya re nanoga o ye kwa Ninefe motse o mogolo mme o kue o nyatse gonne boikepo jwa bone bo tsile fa pele gane go ne go na le molaetsa o e leng gore o ne wa tsisiwa ko tšhabeng ya Ninefe ka ngwaga wa ka dingwaga tsone tseo tsa 808 go ema ka 783 BC ka dingwaga tsone tseo modimo o na le tsisa molaetsa wa tlhagiso ko tšhabeng ya Ninefe boikepo jwa lona bo tsile ga pele gane gantsi modimo wa re gakolola ditsala tsa me wa re tlhagisa ka melaetsa e leng gore e garologane go tlhagisa le tšhaba ya Ninefe o ba ra re boikepo jwa lona bo tsile pele gane mme ka boikepo jwa lona bo tsile ga pele gape ke bone go tshwanetse gore ke le tsetse molaetsa wa wa tlhagiso gore le tshwanetse la hela tshelo a lona le tshwanetse la hela ka ga le tshelang ka teng ka ga lo dirang dilo ka teng lo batho ba e leng gore ga lo tsamaye ka ditsela tse e leng gore lo tshwanetse la tsamaya ka tsone modimo a tsitse kotlhago a ise a go lebise mabaka a gore go ntse jang o tshwanetse wa dira jang modimo o bona go tshwanetse gore a tsise kitso pele ga a gotlha ke eng a ira jang gore le ena o nne le tšhono ya gore ka itela tshwetso ya gore wena a o tsamaya le kitso ya modimo o tshedileng kampo o tla tsamaya le kitso e leng gore wena o tla itumela go botlhokwa thata go tlhaloganya ntlha e ka gore le mo ntlheng ya bokhutlo tsatsa go a go nna hela jang kitso ya bomo le bosula e tla ga tsamaya le ga tshelolotlhe kampo ke re kitso ya malaetsa a baegele ba bararo e tla tsamaya le ga tshelolotlhe gore mongwe le mongwe a tla itseele tlhopho gore e re ga wena o sena go itlhophela e re ga modimo a tla re a tlhola a o tshiamo a sa lantse tshiamo a yo tshiamololo a tshelle ka tshiamololo ya gago e re ga a tla ka tuelo ya gago a tla go duela mongwe le mongwe go nka a dirileng ka teng a bo go sena ope o ka emang a ba re nnyaa nna nne ke sa itse a go leng ka gore tlhagiso yone e tla be setse itsile hela jaaka re bona ka nako ya Tshenyako ya Ninefe pele ga ba Tshenyako
dingwaga pele ga moo modimo na bona o tshwanetse go atise molaetsa wa tlhagiso ka mang ka Jona. Jona o le wa go komediwa ke leruarua kampo ke tlhapi jaaka bangwe ba ka bua. Jona wa komediwa ke leruarua o ne a tla ka molaetsa o leng gore ne e le molaetsa wa tlhagiso. O ne a tla ka molaetsa o neng o raya tšhaba ya Ninefe o ba raya a re bonang nako ya katlholo e tsile. O neng o raya tšhaba ya Ninefe o ba raya gore boifa modimo le o ne kgalalelo. O neng o raya tšhaba ya Ninefe o ba raya gore lo tshwanetse la tshegetsa ditaolo tsa modimo. O neng o raya tšhaba ya Ninefe o ba raya gore gopola modimo o e leng gore o tlholile le godimo le lefatshe. So le mo nakong e re tshela mo go yone go ntse molaetsa oneo wa baenkele ba bararo ke one molaetsa o tshwarang le e leng gore Jona o ne a utlwisa go tšhabeng ya Ninefe ka nako eo. O ne a tlisa molaetsa wa go tlhagisa bana ba Ninefe, wa go tlhagisa le kgosi tsa Ninefe, wa go tlhagisa banni botlhe ba e leng gore ba ne ba itlhola mo Ninefe, a ba tlhagisa ka bogale jo e leng gore bo tlatla ka ntateng ya boikepo bo e leng gore bo ne bo ile magoletse, ka ntateng ya boleo jo e leng gore ba ne ba itsentse mo go bone. Jaanong re tlhaloganya gore tlhagiso e ditsala ke tlhagiso e tshwanang le e leng gore modimo o tla e dira mo nakong e re tshelelang mo go yone. Ka nako tsa bokhutlo tse modimo o tlo go tsa tlhagiso a yala jaaka nna itsitse ko tšhabeng ya Ninefe go ba raya a re boifa modimo le o ne kgalalelo. Obamela modimo motlhodi wa lona sa obameleng disepa, obamela modimo o e leng gore o le tlhodileng o le boele mo lehatsheng. Ha re bala mo go Jona kgaolo 3 temana 5, Jona chapter 3 verse 5, Jona chapter 3 verse 5 utlwa gore Baebele ya reng, ya re mme batho ba Ninefe ba dumela modimo mme ba laola gore go ikidiwe dijo, ba apara le letsela la kgetsi go simologa ka yo mogolo mo go bone go ya go fela kwa yo motlana mo go bone. E rile tlhagiso e sena go tsisiwa ko tšhabeng ya Ninefe ba ikotlhaela male wa bone. Nako tse dingwe le rona re tla bo re tsamaya ditsela tse re di tsamayang. Nako tse dingwe ga ke itse gore molaetsa o go itlhala o ireng, ga ke itse gore wena mo botshelong ba gago o ka tswa a bonne o suka-sukana le kgannyefe mo botshelong, mme modimo o tlisa molaetsa wa tlhagiso mo tsatsing la gompieno o raya a re boifa modimo o ne kgalalelo, o raya a re ntshegetsa ditaolo tsaka, o raya a re tsamaya ka tsela e ke go e laolela ka nako e modimo a tlisang tlhagiso e tshwanang le eo ditsala tsaka. Ke nako e leng gore wena le nna re tshwanetse ra tsaya itlhophelo ya gore a re tla boifa modimo kana ra ira jang. Re bona gore ka nako ya ga Jona e rile ga Jona a tlisang molaetsa o wa tlhagiso, bana ba Ninefe ba itharabologelwa kampo ke re ba tla ko tshokologong ba sokologa. E re ga ba sena go sokologa e jalo ba boa ba tla ga dinaong tsa modimo, ba boa ba mo rapela, ba ikitsa dijo, ba apara kgetsi jalo, ba apara letsela la kgetsi jalo, go e le sekao sa go supa tshokologo ya pelo ya bone. Le mo go rona mo tsatsing la gompieno go santse go na le mongwe o e leng gore modimo o batla molaetsa o e go hitlhelela ko goe. Go santse go na le bangwe ba e leng gore modimo o batla gore a ye go ba hitlhelela, a e ka tswa e le dikgosi, a e ka tswa e le diporesidente, a e ka tswa e le bo minister, a e ka tswa e le bo mama, a e ka tswa e le batho hela ba e leng gore ba ka tswa ba sena sepegela mo botshelo, a e ka tswa e le batho bo nurse, bo policeman kampo e ka tswa e le bo manyhe. Modimo o tlisa molaetsa wa tlhagiso ko bathong botlhe, wa go utlwisa ko bathong botlhe gore rotlhe re itseela tshwetso gore a re tla mo boiga kana re tla ira jang ka matshelo a rona. Mme o bone batho ba Ninefe bone e ga ba tlhagisiwa ka molaetsa o ba bona go tshwanetse gore ba boife modimo. Mme jaanong ka gompieno ka re bua ka tshenyako ya Ninefe go raya gore go gongwe tsone re ska di a tsamaya sentle, go raya gore go gongwe ba ne ba hetogela se neng ba se dumalane le modimo wa bone. Ke ntlha e leng gore le one re tshwanetse ra e tlhaloganya gore go gongwe go raya gore go nnile le ga e leng gore ba ne ba se ka ba tsamaya sentle le modimo wa bone. Jaanong re batla go bua ka go wa ga Ninefe gore go iragetse ka tsela e ntseng jang. Ha re bala mo lekwalong ke lo bidiwa go te Bible history of the Old Testament, lekwalo ke re Alfred Adeshine o bua jaana ka sekgwa ke tla ranolela ko Setswaneng. In that case, the expedition of Nico would have been against the Babylonian monarch, who would have been designated king of Assyria as successor to that power, according to the other authorities that the fall of Nineveh would have to be placed between the year 609 and 606. So, go wa ga Ninefe re itlhalele gore go bewa ka dipaka tse e leng gore ke ngwaga tsa 612 BC.
mme morago ga moo go ne ga nna le kgosi e ne e bidiwa go te kgosi Nico o e leng gore o ne a tlhomilwe go ke Mababelona o ne a tlhomilwe go ke Mababelona ke yone kgang e buang ke mokwadi o Alfred Arashai o le ka gore senolela gore go ga Ninefe go nnile ka ngwaga wa 612 BC so re kgona go lemoga gore go tseng kwa dingwageng tse e leng gore Jona o ne a tlhagisa tšhaba ya Ninefe ka tsone go tseng ko go bo 808 BC go ema ka 783 BC go tsena ko go 612 BC re kgona go lemoga gore it was a stretch ya ka tshwara bo 200 years go nile bo 200 years Ninefe e sena go tlhagisiwa gore go tla Tshenyako ga lo ka se ke lo iri jang ga lo ka se ke lo tsamaye ka ga e leng gore modimo o batla lo tsamaya ka teng go tla Tshenyako ya lefatshe la Ninefe so le rona re tshwanetse ra tlhaloganya ntlha e ditsala tsa me gore modimo o tlisa tlhagiso pele ga tsisa Tshenyako ano a re tsene mo lekwalo la teng le lekwalo le la ga Ninefe ke batla re eng ko lekwalo le la ga Nahume sorry lekwalo le la ga Nahume ke batla re ko go Nahume re go bala verse mo chapter 3 batla re go bala verse 7 Nahume chapter 3 verse 7 le le buang ka tshenyako ya Ninefe thuto kgolo ya lekwalo le ke tshenyako ya Ninefe ditsala tsa re batla go go chapter 3 verse 7 e leng yone temana kgolo ya lekwalo le le ya re mme go tla dirala gore botlhe ba ba go lebang ba tla tshaba ba tla tswa fa go wena ba re Ninefe o kgakgabaditswe e mang yo tla mo lebang ke tla go batlela kae ba gomutse ke tla go batlela kae ba gomutse Baebele e re tlhalosetsa gore Ninefe o tla senyakwa Assyria o tla senyakwa ke yone temana kgolo e re itlhela mo lekwalong le la ga Nahume gore tshenyako ya Ninefe e tlhomame mme tshenyako ya Ninefe e re ga e tlhomame yago lehatshe le hela jaaka re bona gore Baebele re tlhalosetsa gore tshenyako ya Ninefe e tsamaelana le tshenyako ya Babelona mme ebile re a itse gore go tla nna le Babelona ba semowa ko bohelelong Babelona o e leng gore o tloga atla o tloga a tlhomiwa o e leng gore ra bona gore ditiragalo tsa lehatshe le di supa gore go nna le gore lehatshe lotlhe le tsisa se e leng thulaganyo ya gore go nne le puso e nngwe hela lehatshe lotlhe e re ga kgang e diragalo re gopole tshenyako ya Ninefe re gopole temana e gore modimo a re go tla tshenyako ya Ninefe mme e tla re tshenyako ya Ninefe e sena go tla batho ba tla leba Ninefe ba ipotsa gore tota sentle go tla nna le mang o tla gomotsang tšhaba ya Ninefe go tla nna le mang o tla gomotsang tšhaba ya Babelona ga e sena go itsololela modimo ga e sena go tswa mo tseleng e nne modimo a eleditse ba ka tsamaya mo go yone go tla nna le mang o tla tlang go gomotsa ga re bala ka kgaoganyo yaanong ya lekwalo le kgaoganyo ya lekwalo le from chapter 1 to chapter 3 re kgaoganya jalo lekwalo le la ga Nahume chapter 1 to chapter 1 verse 1 to chapter 5 to verse 5 e bua ka modimo mathata yotlhe e bua gore modimo ke mathata yotlhe e supa ka ga modimo a laolang ka teng ka ga modimo e leng ene o e leng gore o busa a le esi ka teng gore o letla dio di iragala ga go re le gore ga re bona Ninefe ga re bona kgosi ya Ninefe e re itsulelela modimo ga go re gore modimo o na ka palelwa ke gore a motlose mo setulong le ga re bona diemo tse di diragalang mo lehatsheng le ka kwano le ditsela tsa le ga re bona batho ba sotla ka ba Kriste ka tsela e leng gore ba sotla ka teng gompieno le ga re bona e to ka re leina la ga Jesu Kriste le go goa mo seretseng ka teng le ga re bona diemo tse dintsi jang re tshwanetse ra tlhaloganya gore modimo ka bo ene o ntse o tsweletse go busa le esi gore o letlelela mang a busa ka nako e ke kgang ye nngwe se mme se re se tlhaloganyang ke gore modimo mothata yotlhe wa busa mo lehatsheng le la batshedi modimo ke ena a busang ditsala tsa go sa kgathalesege gore a ko South Africa go ka tswa go busa ANC a mo Botswana go ka tswa go busa BDP a ko Lesotho go ka tswa go ruling party e feng kana e feng he go sa kgathalesege gore party ya sepolotiki eo e support-ang ke modimo ke ena a letlang
gore dio diragale ka ga ileng gore ene o ratile ka teng mme ga go re gore ga a letla wa dumala gore a hela gore wa letla ke modimo mothata yo o ira sengwe le sengwe go eng ka ga ena a letsang ka ga a laolelwe pereko kope ga a laolwe ko ena ga a laolwe ke nna o dira se ena a bonang se tshwanetse ha re tswa ho chapter 1 verse 6 to 15 chapter 1 verse 6 to 15 e bua gore modimo o supa dipharologano gareng ga baikepi le baitshepi yaanong modimo o supa dipharologano gareng ga baitshepi le baikepi ka ha e leng gore o amana le baikepi ka teng ka ha e leng gore o amana le baitshepi ka teng ga wa go bala ditemana tse o iketile o na le nako sentle o tla tlhaloganya gore modimo o beetse baitshepi ditshegogatso hela mme ko baikeping modimo o ba beetse selelo wena itlhophelo ke a gago gore wena o tlhopha letlhakore le a tla tlhopha gore o nne le mo palong ya baitshepi kana tla tlhopha gore o nne le mo palong ya baikepi tlhopho ga o sena go etsa mo tlhaloganyeng gore modimo o go beetse selekanyetso se gago go tseng mo go chapter 2 go eng go chapter 3 a bo yaanong go remelelwa mo seemo sa Ninefe se rurihatsa katlholo ya modimo gore jaanong modimo yaanong o supa gore ke eng ha a tshwanetse go atlhola Ninefe seemo se e leng gore se itlhola mo Ninefe jaanong sa bo se rurihatsa se modimo a se dirileng gore go ne go tshwanetse gore Ninefe a tlhole ka tseleng gore go ne go tshwanetse gore Ninefe a senyako ka ntateng ya makgaphila a tšhaba ya Ninefe ka ntateng ya boleo jo nneng ba iphitlhela mo go bona ka ntateng ya maleo a nneng ba itetlelela gore ba a dire le ntswa nne jona a tsisitse tlhagiso le mo go rona tsala tsa me go ntse go bua ga kgang e tshwanang ke batla re kolokolong la ga ditiro Acts chapter 17 o gore modimo o ra re ya ka re tsweletse ka thuto ya tshenyako ya Ninefe Acts chapter 17 verse 30 utlwa gore a re ke gone metlha ya botlhoka kitso modimo o ne a e tlhokomologa metlha ya botlhoka kitso modimo o ira yang ba e tlhokomologa ka nako e leng gore nna le wena ga rena kitso e lekanetseng ka seng modimo o ira yang wa tlhokomologa mo bo utlwa ba re mme gompieno o laola gore batho botlhe ba ikwatlhae ka ntlha tsotlhe ga o sena go nna le kitso ya gore modimo o eletsa gore o ireng ka botshelo ba gago ga o sena go nna le kitso ya gore modimo a re ba ba nthatang ba tshegetse ditaolo tsa me ga o sena go nna le kitso ya gore modimo a re tshegetsa sabata sa me ga o sena go nna le kitso ya gore modimo a re o nne le mokapelo a le mongwe he ga o sena go nna le kitso ya gore modimo a re ha go nna a re o se ka wa dirisa ditagi ga o sena go nna le kitso ya gore modimo a re o se ka dirisa nnotagi ga o sena go nna le kitso ya gore modimo o batla gore o tshele ka tsela ntseng jang ga o sena go nna le kitso ya gore modimo o batla gore o ile jang a re ke gone ka nako e o tshwanetse wa tla boikotlhaong o tshwanetse wa ikotlhela dilo tsa pele tse nneng o di dira wa di latlha wa kgaogana le botshelo jwa pele jaanong wa tshela botshelo bo bošwa mo go Keresete Jesu tšhaba ya Ninefe ne e file tshono yone eo ya gore e tshela botshelo bo bošwa mo go Keresete Jesu mme bone ba bona go ne go tshwanetse gore e re ga ba sena go itse kitso e ne modimo a ba enetse e ba e tlhalogela ba boela ko go tsa bone ke sone se nneng tshenyako ya Ninefe e tlhomang modimo o supa gore tshenyako ya Ninefe e tlhomang ka ntateng ya makgaphila a e leng gore ba ne ba boela ko gona Ninefe wa bogologolo ke sekao sa Babelona wa semowa wa gompieno ke eng ke e bua jang gore Babelona go tlo go na le tšhaba e bileng go tšhaba ya Babelona tšhaba ya Babelona ka nako e leng gore re tshelela mo go yone e be le tšhaba e leng gore itse sentle ditaolo tsa modimo mme ba itatola ditaolo tsa modimo ba itse sentle gore modimo a re tshegetsa tsatsi la sabata mme ba tshegetsa tsatsi le lengwe ba itse sentle gore modimo a re obamelo ene hela mme ba batla kobamelo ya bone se re tshwanetseng go se tlhaloganya ke gore ka nako e ga modimo a go tsietsa kitso o seka wa tshameka ka tshono eo mo o dirise kitso eo go tla ko modimong wa gago ke batla re tswelela re tsweletse re lebile tshenyako ya Ninefe yaanong ke batla re ko kgaolong ya bobedi a re ko go chapter 2 ha re tsena mo go chapter 2 re tla remelanyana mo go chapter 2 le chapter 3 e be re tswalela thuto ya rona ha re tsena mo go chapter 2 thuto kgolo ya chapter 2 ke dikatlholo tsa Ninefe ke batla re bale pele mo go verse 13 utlwa gore Bible ya re verse 13 ya re
ya re bona ke tlhabana nao go bua Jehova wa masomosomo ke tla fisa dikara tsa gagwe mo mosing le tšhaka e tla ja ditawana tsa gago ke tla kgaola dibolai tsa gago mo lefatsheng le lentswe la barongwa ba gago ba le ke tla le tlhola ga le kitla le tlhola le utlwala. So Modimo a re ke tla ira yang ke tla tsa katlholo mo tšhabeng ya Ninefe. Ke tla ira yang ke tla ira goreng nna ke le Modimo wa masomosomo ke tla ira gore lentswe la gago le se ka la tlhola le utlwala. Go tla nna nako e leng gore tšhaba ya Ninefe e ne e rile ga e duma mo ditšhabeng e rile ga e duma ditšhaba di a boiga tšhaba ya Ninefe mme Modimo a re ke tla tsa gore poifo eo e nyelele mo ditšhabeng tse tsotlhe. Ke eng ga Modimo a tshwanetse go tsa katlholo ke batla yaanong re ko verse 1 a re ko go Nahume chapter 2 verse 1 to 7 ke tla leka go bala ka bonakonyana ya re yo o phatlakanyang o tsile fa pele ga sefatlhego sa gago disa kago ya gago ya phimelo lebelela tsela o ithatafatse lotheka o thatafatse nonofo ya gago segolo gonne Jehova o bile o busetsa Jakobe tlotlomalo jaaka tlotlomalo ya ga Israele gonne batsholodi ba ba tsholetseng ba sentse dikala tsa bone tsa mofine. So Modimo a re tšhaba ya Assyria kampo ke re tšhaba ya Ninefe ba sentse dikala tsa mofine ba robile se e leng gore ne le itsholelo ya Israele. So ba tlhasetse ba Keresete ba tlhasetse se e leng gore ke eng ke se Modimo a se emetseng ba tlhasetse bana ba Modimo. Jaanong go botlhokwa gore di katlholo di itle ka ntateng ya gore tšhaba ya Ninefe e ne e tlhasetse bana ba Modimo. Go tsamaelana le thuto e ga o a go Revelation chapter 13 o bo bala mo go chapter verse 7 a re teng verse 10 Revelation chapter 13 tsenolo kana Revelation chapter 13 verse 10 utlwa se Baebele se bua fa motho le fa e le mang o ratang go isa ba bangwe botshwarong ene o tla ya botshwarong fa motho a rata go bolaya ka tšhaka ene o tla bolawa ka tšhaka mo ke gone mo go bonalang bopelotelele jwa baitshepi le tumelo ya bone. So Modimo a re hela jaaka nne tšhaba ya Ninefe e senya ka baitshepi e sotlaka ka baitshepi le tšhaba ya Babylon ya semowa e tlong go tla e senya ka baitshepi go isa go Modimo a re ke e laoletse gore e tla ira ya e tla boa e senya kwa le yone. Mme a se gone hela a re tsweleng re baleng ra go boela go Nahume kgaolo a bobedi tla bala temana boraro ya re thebe ya diranka tsa gagwe e hubiditse banna ba ba diatla ba gagwe ba apere bohibidu jo bo letlhololo dikara di shadikega ka tshipi ya mo motlheng wa ipaakanyo ya gago le marumo a opa mo go beitshegang dikara di taboga ka mokgaso mo mabileng di thulana mo ditseleng tsa mehero. So re tlhaloganya gore yaanong Modimo a re tlhakatlhakano e leng gore o ne wa e lere e tlile go boa gape e go boela wena o le tšhaba ya Ninefe se e leng gore o ne o se dira ditšhaba tse dingwe sa go boa sira yang sa go boa gape se go boela. Ke batla go tlolela ko go verse 6 ya re dikgoro tsa noka di budile ntlo ya kgosi e rutlologile. So kgosi yone ya Ninefe e leng gore e ipeile mo seemong sa Modimo
e leng gore e senyaka tšhaba ya Israel, e senyakile tšhaba ya ga Jehova, e tla boa gape ira yang, e tla boa gape e senyakwa yone kgosi eo, e tla boa gape e rutlololwa mo setilong sa yone. Dikgang tseo gape re boa gape di tlhela kae ko lekolong la ga Tshenyako, gore mongwe o ipeile mo setilong o itira ete o kare ke modimo, ebile o laola tšhaba ya modimo ete o kare ke ene modimo. Dikgang tseo tse e leng gore wa di dira, modimo o bona gape a re kila yang, ke tla boa gape ke boeletse, ke tla boa gape ke dira sone se e leng gore no se dira mo baneng ba me, ke tla boa gape ke se dira mo go wena, o bua Jehova. Dikgang tse ke buang ka tsone tse ka Tshenyako ya Babelona tse di ira tseleng. Ga wa go bala mo dikwalong tsa Isago kampo ke re dikwalo tsa bakwadi ba pele, go tla tlhaloganya gore kgang tse tsa Ninefe kampo ke kgang tsa Babelona e di dirang ga di a bolo go nna teng kampo ke re ga di a bolo go iragala mo nakong e e fetileng. Jaanong ka ga mo lekolong la ga Nahume e ne e le ponatshegelo ka eng, ka ga Ninefe mo lekolong la ga Nahume chapter 2, chapter 3, chapter 1. So re kgona go bona gore e ne e le ponatshegelo ka ga Ninefe, mme ponatshegelo e ka ga Ninefe e ne e kwala gape e itebagantse le tse di tla iragalang kae go isa. E ne e le sekao kampo ka Sekgowa, it was a type of what will happen to Babylon. Gore e ne e le sekao se e leng gore ka dikgang tse e leng go di tla boa gape di iragalang Babylon. Mokwadi mongwe ke wa kwala o bidiwa go Edward Leakey, mokwadi wa Mbritane o kwala gore kereke ya Roma e gasitse e bolaile batho ba ba senang molato go heta institution epe gareng ga batho. Ke potso e leng gore ga e ka ke ya botsa kope o tlhaloganyang a na le kitso ya ditso ka botlalo. Ke lekwalo leo le kwadilwe ke Edward Leakey a kwala yalo mo The History of the Rise of the Spirit of Rationalism in Europe, volume 2, page 32. So re tlhaloganya gore dikgang tse di buegang ga ditsala tsane go na le kereke e leng gore ke phuthego ya sepapa e leng gore e supega e le yone Babelona wa semowa. Modimo ga a kwala ko lekwalong la ga Nahume a bua ka Tshenyako ya Ninefe, o ne ka tselana a kwala gape ka Tshenyako e leng gore e tla tela tšhaba ya sepapa e leng gore ira ya e leng gore e ikaeletse gore e tla senyaka ba e leng gore ba emetse boammaaruri jwa modimo. Modimo a re sabata bone mo Katakasima page 52 ba boa gape ba botsa potso e gore tsatsi la sabata ke le tsatsi la sabata ke Saterdag, mme ke nga re ikhutsa ka Sontaga e seng ka tsatsi la sabata e bong Saturday. Karabo ya bone ya re ikhutsa go eng ka ga taolo ya phuthego ya rona. So re kgona go lemoga gore ba hetotse le melao e neng Jehova a e beile pele bana ba modimo. Ga o bona gompieno ditšhaba ka bontsi kampo ke re diphuthego ka bontsi ba se ba obama ka tsatsi le e leng gore modimo ga a ba laolela ka yone, ke yone ntate ya Ninefe o e leng gore o ruta ditšhaba tse dingwe se e leng gore modimo ga a se ba laolela. Ka jaanong ba ira jalo, modimo o bona go tshwanetse gore a ire yang, a tsise kotlhao mo go bone. Ke yone thuto e leng gore ra e bona ka Tshenyako ya Ninefe, gore Tshenyako ya Ninefe e boa gape e ruta kae ka Tshenyako ya Babelona o tla tla, gore ra bona gore diphuthego ka bontsi di setse di ira di setse di phuthaganela gore di ira di he Roma kampo sepapa di he tlotla e leng gore tlotla eo e tshwanetse gore e beiwa modimo hela le esi. Utlwa sa ba se kwalang mo lekwalong la bone mo go Sunday Visitors April 18, 1915 ba lekwalo le le balega jaana ba re the letters on the Pope's mitre are these Vicarius Filii Dei, which is in Latin Vicar of the Son of God. Ba kwala ba re mekwalo o e leng gore o itlhala mo hutsing ya ga mopapa ke mokwalo o supang gore ke ene morwa modimo mo lehatsheng. Utlwa tlhapatso e leng gore ya buiwa ke kana e ditsala gore mopapa o ikaya e le ene morwa modimo. Utlwa se Cardinal
Joseph Ratzinger a se buang ka 92 e ne le ene mo Papa Benedict utlwa gore a re the Roman Catholic Church is wiser than the Bible. A re phuthego ya Roma e botlhale go heta lehoko la Modimo. E be a tswalla ka gore and is capable of contradicting it. A re mme ebile na le bokgoni ya gore ganetsa le Bible. Ke dikgang tse e leng gore di tswa go bone ditsala tsa ba bua ba supa ka ga e leng gore bone ba botlhale go heta Modimo o tshile. Hela jaaka ne re bona ko lekolong la ga Nahume le re ka etsa eng le re ka etsa tšhaba ya Assyria, tšhaba ya Ninefe e ikaya ga e le gore yone e ga isa Modimo ka botlhale. Tšhaba ya Ninefe e ikaya ga e le gore yone e tla tseya melao ya yone. Tšhaba ya Ninefe e ikaya ga e le gore yone e tla bogisa bana ba Modimo. Mme a e le gore go ntse jalo se ke santse go se go tlhomamisetsa ke gore mo nakong ya re tshela mo go yone e tla re ga Ninefe o wa semowa e tla re ga Babelona o wa semowa a tla leka go itlhoma a itlhoma ga Modimo a se le gore Modimo o se ka ile le motheo wa rona a itlhoma ga Godimo ga Baebele a itlhoma ga Godimo ga thuto ya boammaaruri ka nako eo Modimo o tla etsa tshenyako ya Babelona. Modimo o tla etsa tshenyako ya tšhaba ya Ninive wa tsa yang tshenyako ya tšhaba ya Ninive wa go itsisa ka eng ka go tla ka go bobedi ga Jesu Kriste. Modimo o tla tla e tla re ga Jesu Kriste a tla ka maru a se le godimo wa go tla mme tla re ga tla o tle ba tshwereng o tle be a tla a tshwere tuelo ya mongwe le mongwe go tla go monela go eng ka ga dirileng ka teng utla se go tswe mo lekolong la ga Tshenyako 22 temana bo 12 utla gore ya re Tshenyako 22 temana bo 12 utla gore ya re bonang ke tloga ke tla ka bonako tuelo ya me ke nanayo gore ke duele motho mongwe le mongwe ka fa tiro ya gagwe e ntseng ka teng. Bonang ke ira ke tla ka bonako gore ke duele mongwe le mongwe ka fa tiro ya gagwe e ntseng ka teng. Ba ba tshegetsang ditalo tsa a re ga lo nthata lo ire ya lo tshegetse ditalo tsa go tswe mo go Johane 14 temana bo 15 a re ga o nthata o tshegetse ditalo tsa mme ga o bala go go Johane 1 kgaolo a bobedi temana bo 3 temana bo 4 a re ba ba ikayang ga e le gore ba nthata mme ba sa tshegetse ditalo tsa me ba maaka mme ebile boammaaruri ga bo ithole mo go bone. So Modimo o re bolela yalo ditsela tsa me gore tshwanetse ra tshegetse ditalo tsa gago mme a re tshegetse ditalo tsa gago tshenyako ya Ninefe e nnileng teng ka nako tsele e tla boa gape nna tshenyako ya Babelona o mošwa. Tshenyako ya Ninefe ya goroga e tloga e goroga mme potso ke gore wena o haka e le Modimo nna ke haka e le Modimo ke batla re hetela ka bonakonyana go boloka nako mo kgaolong ya boraro. Kgaolo ya boraro ga wa go bala mo kgaolwaneng tsa ntlha o bala mo kgaolo ya boraro ya ga Nahume kgaolo 3 go ema ka temana 5 chapter 3 from verse 1 to verse 5 o tla tlhaloganya gore e bua ka dilo tse di latelang e bua ka khutsego ya toropo e be boa gape e bua ka bontsi bo bo tla senyakwa ga e sena bua ka bontsi bo tla senyakwa e be bua ka gore ke eng ga bontsi bo tla senyakwa ke ka ntateng ya makgapila a bo bone ba e leng gore Ninefe e ba letleletse gore a bo ba tsena mo makgapileng ao. So re tshwanetse ra tlhaloganya dilo tse di tsala tsa me gore Modimo o re hile tlhagiso e kaloka gore tshenyako ya Ninefe e tla nnang teng le rona re se ka ra iphitlhela re le mo gore a re ga re bona diphuthego di tsamaela kweng kwe e leng gore Modimo ga re tsamaele teng re tlhagisiwe ka molaetsao ke batla go tsa molaetso wa tlhagiso a re ko go Tshenyako 18 Tshenyako 18 temana 2 to 4 Tshenyako 18 temana 2 to 4 Revelation chapter 18 verses 2 to 4 ya re me a tlhaeletsa ka lentswe le le nonofileng a re Babelona o mogolole o fetogile boago jwa mewa e maswe le boitswalelo jwa mewa mongwe le mongwe o maswe le boitswalelo jwa nonyane nngwe le nngwe e maswe e ilwa. So Babelona o mogologolo ira ole tsala tsa Babelona o mogologolo ole Ninefe o mogologolo ole le gompieno Babelona ntse ya ole diphuthego tse e leng gore di tsamaelana le dithuto tsa Babelona o weleng diphuthego tse e leng gore di ganetsana le tsamaiso tse e leng gore Modimo a re dinela ke tsone tse e leng gore Ninefe go wa ga Ninefe go re ruta ka tsone gore Modimo a re diphuthego di ole ga e le gore ga di tsamaelane ka lefoko la Modimo di ole mme ebile go tlhokega gore go iragale jang a ke raya gore batho ba mo teng ga diphuthego tseo ga bana go bolokwa nnyaa Modimo o ntse o na le batho mo Ninefe Modimo o ntse o na le batho kwa Assyria Modimo o ntse o na le batho ko Babelona utlwa temana mo go Tshenyako 18 temana 4 utlwa gore ya re ka utlwa lentswe le lengwe le le tswang
le godimo le re tswa mmo go ene tswa mmo Babilona batho bane tswa mmo go ene lona batho bane gore lo se tlhakatlhakane nae dibe tsa gagwe le gore le se bone dipetso tsa gagwe tswa mmo go ene re tshwanetse ra bitsa batho go tsweng mo seemong se e leng gore ba tla iphitlhela modimo a itetse setlhareng re tshwanetse ra iphitlhela re le gore re dule mo seemong sa e leng gore dipetso tse di lebaganeng Ninefe o weleng dipetso tse di lebaganeng ba ba e leng gore ba ya kgatlhanong le molao wa modimo rona ga di re ame ga di re ame ka tsela e ntseng jang re boa gape re boela ko modimo ke sone se a reng tswa mmo go ene Babilona tswa mmo Babilona batho ba ke sone se modimo a bonang go tshwanetse gore a tse molaetso wa tlhagiso o tsa molaetso wa tlhagiso ka gore o na le batho ba gagwe kae gone ko Babilona modimo o na le batho ba gagwe gone ko e leng gore go na le tshenyako teng gone ko e leng gore go na le go wa teng gone ko e leng gore go maswe teng modimo o ntse o na le batho ba gagwe teng mme go tshwanetse gore molaetsa wa ya go hitlhelela kae ko bathong ba gago molaetsa wa beng ke le ba bararo o tshwanetse wa ya go hitlhelela ko bathong ba modimo ko ba e leng gore ba hitlhelwa teng o ba bitsa ba bararo tswa mo go ene batho ba tswa mo Babilona batho ba tswa mo Ninefe o senyakwang tswa mo Ninefe o senyakwang tswa mo go ene batho ba lo tle kae lo tle polokong lo tle ha e leng gore le go la modimo le ithutwa teng lo tle ha e leng gore lo ka bona tshireletsego le pabalelo mo go etswang ko modimo ga e le gore o ikantse gore o tla ikanya boitshepo jwa gago o tshwanetse wa tlhaloganya gore ko lekolo la ga Isaiah kgaolo 64 temana bo 6 re tshwanetse dira gore boitshepo jwa rona bo tshwantshangwa le dilwana tse di leswe ha e le gore o akanya gore wena ka bowena o tla manufacture boitshepo o itse gore go tla lala go retetse ka gore ke ko go Keresete hela ha e leng gore re ka bona boitshwarelo jwa dibeteng ke ko go Keresete hela ha e leng gore re ka bona gore re hetole matshelo a re kolokolo la ga Tshenolo kgaolo 16 Tshenolo kgaolo 16 temana ya bo 15 utlwa gore ya re Tshenolo kgaolo 15 temana ya bo 16 utlwa 16 verse 15 ya re bona ke tla jaaka legotlo go sego yo o disang a boloka diaparo tsa gagwe gore a se tsamaye a sa apara mme batho ba bona ditlhong tsa gagwe go sego wena o itisang gore o sa tsamaye mo strateng o sa ikatega yaanong diaparo tse go buang ka tsone tse ke diaparo tse go buang ka tsone ke boitshepo jwa ga Jesu Keresete o tshwanetse wa amogela Keresete e le mmoloki wa gago mo botshelong jwa gago gore a go apese se ka tsamaya boikatego jwa gago o bona ke mongwe le mongwe ha e le tshwetso ya gago ha e le tshwetso ya metsalatsane ke yone nako e re tshwanetseng gore le rona re bona gore re tla ko modimong ka mo go tlheletseng ka mo go tletseng gore tshenyako ya Ninefe e se ka ya itlhola mo go rona hela ka ne re bala mo lekwalo la ga Nahume kgaolo ya boraro temana bo 5 gore bona ke tlhabana nao go bua Jehova wa Masomosong ke tla go tsudisa mesese fa pele ga sefatlhego sa gago ke tla supefetsa merafe bo sa ikategeng jwa gago le magosi ditlhong tsa gago go tlo go tla nako e leng gore modimo o tlo go supa bo sa ikategeng jwa tšhaba e ya Babilona wa semowa jwa tšhaba e ya Ninefe jwa phuthego e ya seroma e leng gore batho ba petlemerela ko go yone e leng gore batho gompieno ga ba leba mopapa ba bona e le modimo mo lehatsheng modimo a re o tla go supa bo sa ikategeng jwa gago gape le ga ditšhaba tsotlhe mme ga e le gore le wena ga o tsamaelang le ditaolo tsa modimo ga e le gore le wena ga wa ineela botshelo ba gago gore modimo a go thusa go tshegetsa ditaolo tsa gago ke ene hela a ka re neela nonogo gopola yalo ko go ba Filipo gore a re ke tla lo neela nonogo ke Keresete o re neelang nonogo gore re tle re kgone dilo tse tsotlhe Keresete o go raya gompieno tsala ya me a go raya re ke tla go neela nonogo a o tlhoka nonogo gore o heme boleng a o tlhoka nonogo gore o hetole botshelo ba gago a o tlhokana le gore modimo a go tshegetse mo dipakeng tse re tshelang mo go tsone a o bona ga e leng gore lehatshe le tsamaela tshenyakong ka teng a o bona tshenyako ya Ninefe e le gaufi le rona mo batla phalolo
ga e le gore o eletsa kgoro a phalola Keresete o ntse o teng. Keresete ke tsala ya gago e gaufi. Keresete go solegetsa gore e tla ga Ninefe wa Tshenyako ke tla nna ke tla go tlhoma bogosi jane. Mme a ke tlhoma bogosi jane ke batla gore wena le nna re nne mmogo re agele go eng ka bosakutlhing. Wa bua le kolokolong la ga Johane kgaolo a bo 14 temana ya ntlha a re a pelo ya gago e se fuduege gonne ke a tsamaya ke a go lobakanyetsa bonno gore ko ke leng teng le wena o tlo nne teng. Sa gopole tse di tlong go Tshenyako, sa ikanye dikhumo tsa lehatshe, sa ikanye batlhaledi ba lehatshe, sa ikanye dingaka, sa ikanye diloyara, sa ikanye dilo tse e leng gore di diragala mo lehatsheng. Ikanye ene o e leng gore o tlatla mme a tlatla a shahatsa sengwe le sengwe. Sepe se o se tlhokang se mo go Keresete Jesu. Ra bolelwa yalo ko go Matayo kgaolo a bo 6 temana bo 33 gore batla pele bogosi jwa legodimo, batla eng pele bogosi jwa legodimo le tshiamo ya jone, mme dilo tse tsotlhe o tla boa gape a di go phuthela. Modimo wa go leletsa tsala ya me, Modimo wa ntaletsa gompieno le nna gore wena le nna re tle re boneng, re tle re bone kagiso, re tle re boneng, re tle re bone kgololo, re tle re boneng, re tle re bone phenyo mo go Keresete Jesu. Ke yone molaetsa wa tsatsi la gompieno ka le Modimo a ka go sega a tla nne le wena. Amen. ntate Mpho re a leboga ntate ka molaetsa o ntate o maatla o ntate o fanne ka ona ntate, mme ke a dumela gore mmuhi o di a kgotsofala go ntate ka molaetsa ona o fanne kana ka jeno, mme ga tseba hle ntho e kgolo ke eno ile ka ntse o tshore molaetsa o la fuya tšhaba sa Ninefe le gona molaetsa ka jeno o tla go gona ba phelang ka jeno, Lesotho, Botswana, South Africa ka go fela o hle mo re teng. Ntate Modimo tsa bua le gona o khutile o hena ge etse didiro tse ntle ka pela mahlo a hae. So taba enana e bohlokwa ntate, mme ge ka etemela Modimo wa tlhono fa ntate. Ke shebile dipotso ntate, ha ke bone dipotso kapa dikopo tsa dithapelo ntate, mme taba ena e re go gona he ha re fihla mona he ntate re fihlile qetellong ntlhaneng ya kgaso ka jeno, mme he re tla thapelo e kwalang ntate, mme o rapelle babui we know kana le ba bo gona ba kwa Natal ba mileng ke di-floods ntate tse bohloko haholo. Ga tseba hle malapa a mang ha re bua tjenana beng ba malapa a bona a still missing ha bayo, so re rapela hle ntate Modimo wa thusa hore ba fumane beng ka bona e le hore bohloko bo teng pelo tsa bona bo tle bo kwalehe, empa ka matsohle re rapella hore ha ba sa kopana bana fatsheng kwano ba tla kopana bana hodimong. That's our prayer. Ntate Modimo a re thusa hore haeba we can meet on earth mohlomong ka maka a fapaneng empa re kopane kae go le hodimo ntate, mme ntate ge kopana tebe tsa thapelo e ntano go kwala program ka jeno. We are praying that kopa ge o rapela ntate Mpho. A re rapeleng mo rena le moloko a rena ra go leboga, re go lebogela molaetsa o re utsetsang gompieno e le molaetsa o e leng gore kwa nako e fetileng o bua le tšhaba ya Ninefe o le ka go ba gakolola a bo supa le ka e leng gore e senyakile ka teng. Morena molaetsa o lo ha ile ka nako tsele o no buiwa le ntse gompieno o ntse o buega hela gore la hatsi le la heta le ditsalone re tshwanetse ra tsaya tshwetso ya go tshelela ka boammaaruri ra boloka matshelo a rena mo go Keresete Jesu. Morena re thuse ra tsaya tshwetso e leng gore e tla re bona botshelo ka bosakutlhing, e leng gore re tla bona re na le botsalano le wena go eng ka bosakutlhing Jehova. Re itshwarela re go hwetseditseng teng, ha re go leogetseng teng moloko wa rona ke a go kopa gore re itshwarele o re thele moago boitshepo gore o re tlatse dipelo o re shahatse re ne le loeto le leshala se Keresete mo go wena. Morena re boa gape re gopola bao ba e leng gore ba mo diemong tse di bokete, re gopola tšhaba eo ya South Africa, ditiragalo tse di diragalang yalo ko bo Durban tse e leng gore bana ba Modimo ba iphitlhela ba le mo morwaleleng. Morena ke a go kopa gore o ba tshegetse, o ba he tumelo e kgolo le mo pakeng e re hetang ka tsone tse. Ra tlhaloganya ka mo go tletseng gore re tshelela mo nakong ya bokhutlo mmoloki, mme ditiragalo tsa bokhutlo ra di bona di diragala gongwe le gongwe gore pota ntlheng tsotlhe, mme re ga di diragala mmoloki re thuse ra bone gore go tshwanetse ebile go tshwanetse go maleba ka nako e gore a bo re boloketse matshelo a rona mo go Keresete Jesu.
gore le ha re ka tswa re iragalwa ke re se ka ra boiha ene o e leng gore o ka nyeletsa mmele hela mme re boihe ene o e leng gore o ka nyeletsa mmele le mowa mme ha re bolokile matshelo mo go Kreste Jesu re itse ha e le gore re tla boa gape re tsosiwa re bona ha o bonala ka maru a se le godimo morana ke lopang gore o ba gomotse ba ba latlhegetsweng ke dithoto ba ba latlhegetsweng ke malapa ba e leng gore ba ntse ba tsweletse ba ipotsa gore ba go irang ka botshelo morana nna le bone o ba gomotse e nne wena mogomotse e nne wena bona nahume wa boammaaruri mo go bone mme se gone hela mmoloki le ba ba e leng gore ba latlhegetswe ke masika le ditsala ke a go kopa gore morena o nne gaufi thata le dipelo tsa bone o ba gomotse ka boammaaruri nna le rona jaaka e tla bo re tswelela ka tsatsi la sabata la gompieno tlhola le rona gore tlhole re segoaditse morena ka leina la Jesu Kriste ra rapela amen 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 ana dem phokele buile wa ntate mojagatang he yo ana bua ona ka jeno ke ana se iswa mokuliti letlolo sa batlou me ha re fihla mona ke kopa fa ke le boe le thapelo le tete a ile a onka ho tloa semane ka mmino le mme Mpholo a ile a fana ka ya bana me gele buile haholo ga tswa ge mo ifa so semane ke nna ka jeno a ka pele empa ka maoka mane la le anda te moholo kwa ntane modifi la le moholo le thapa moribe ba ntse ba re letile ba shebile hore ga se ena e fitla bana o tulile mme ge le buile ntate Mpho ka jeno ha ile a ga etela mme se ka mora modimo ma tlholofatsa la pala hae mme o fitla kopana hape na go etlang hle mbuya gatang ha e be khotso amen